أكبر. Allah Ekber. الله أكبر الله أكبر. Allah Ekber. أشهد أن لا إله إلا الله. Eşhedü en la ilahe illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. Eşhedü en la ilahe. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. Allah. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال خشك برا البراهية هي في مشخد تعالى أو رب العالمين رحمة ما ودي بابت ما وكسكارت ما وهركسك حق السر ما هبيت أم دعا بو بكين يا ربي تهم ياش أهل رحمة خو حسب بكي يا ربي هركسك إيش ما قلناك معصيتك وخلتي كربيت يا ربي تبي بغفريني وبري بدي ريك راس يا ربي هركسك برفريك كخار ولار بيت يا ربي تو برحمة خب هداية بيني بين يسر ريك راس يا ربي تو شفاية. Bûne saxêt me firêkê bizîtirîn wext rabine vet nav mal û eyal û kes û karêt xwe de. Ya Rebî her kesekê hatî bîte ber dilovaniya te tu bi rehma xwe li gel bikey, ehlê beheştê hisêb bikey, cîraniya Muhemmedî sallallahu aleyhî weselem bi rizqê wî bikey. Ya Rebî te çawa em di mala xwe de kom kirîn, wesa me li ber hewza Pêxemberî sallallahu aleyhî weselem kom bike, ji destê wî yê pîroz û mibarek fireka ava Kewserê vexwîn. Gelî xişk û bira aha di van roja de dîf ew tiştê me'rûf di sîretê de ku bûna pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem. Teb'en ya ekîd ew e dazdehî Rebî'l Ewel wefata pêxemberî ye aleyhi selatu vesselam. Bûna pêxemberî aleyhi selatu vesselam du sê qewlekê heyên ka di Rebî'l Ewel de ye an di Remezanê de ye an di xêr heyv de ye. Muhim Bisilman mutearif bûyn ser hindê ku di vê heyvê de dazdehî Rebî'l Ewel bûna pêxemberî aleyhi selatu vesselam. Lewa me got geleka fere însan muracaa sîreta pêxemberî ke biket aleyhi selatu vesselam sehketê çiku Xwedê Teala dibêjte me welekum fî resûlîllahî uswetun hesene cihê çavlêkirinê Mirov nînin, ne çi mala ne û ne çi alim in, Pêxember e sallallahu aleyh we sellem. Lewa alima jî xireka digotî, her tiştekî hewê dît ez dikem. Heke muwafiqî qewlê Xwedê Teala û Pêxemberî bî sallallahu aleyh we sellem pê biken. Heke wê dît muwafeqa û li dîf axiftina Pêxemberî nîne, axiftina min bidene layekî, ez jî mirovekî im wekî hewe. Li dîf axiftina Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem herin. Esas ew e. Lewa însan divê bizanît esas çi ye li dîfî esasî biçîtin da serferaziya dinyayê û qiyametê werbigirîn. Da em wî tiştî bizanîn geleka fere em sîreta Pêxemberî sallallahu aleyh weselem bizanîn û têbigihîn Pêxemberî aleyhî selatu weselam egerêt wî çi bûn ev tiştê dikirîn. Lewa me behsê hindî kir me gotî ji bîdayetê Bona pêxemberî û deyka wî Amînayê wextê wesfa wî diket çawa bû û çawa ronahiyek da heta Şamê, Busra, Şamê ronahiya wî çû. Yanî bo deyka wî dizanî ku ev miroveyê ferq e. Ew bereketa ketiye di singê Helîmayê de û di eşîreta wê de pezê wê çû li hemî erda çerî. Ew bereketa wî êtîmî dît. Şeş saliyê deyka wî jî emrê Xwedê dibît û mamê wî, bapîrê wî li heşt saliyê emrê Xwedê Teala diketin, piştî hingê teslîmî mamê dibîtin. Heta mezin dibîtin. Pêxember eleyhîsselatu wesselam me gotî şivanetî ya kirî û me gotî ji ber çi şivanetî kirî û çi berhem tê de ye, fêlî çi dibîtin. Her hosa me behsê hindê kirî ku Xwedê Teala Pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam her ji biçîkatî diparast. Ji biçîkatî diparast. Lewa ew wextê Pêxember eleyhîsselatu wesselam genc û cihêl û şivanetî dikir dihatet nav cihêla de da bêjît ez jî de wekî wan bikem. Êkserê diket û dinivis ageşxwe netima nedigeheşt çi tişta biket. Yanî dizanî ku ev e hifzeke Xwedê Teala ev miroveyê diparêzî tij gelek tişta çiku Xwedê Tealayê bo tiştekî mezin amade diketin. Ya dîtir me behsê ewê dî piştîngê Pêxember eleyhîsselatu wesselam carekê li gel mamê xwe Ebû Talîbî çît da çîte Şamê. Hêşta emrê wî sêzdeh, çardeh, pazdeh sal tu wî emrî da bû. Da çîte Şamê li gel mamê xwe ticaretê. Wextê dihên nav rêkê de berî negihine Şamê, Mesîhiya fala edetek hebû, hindekî ji qeşêt wan çûne çiya û erdê di veder îbadetê dikir. Yanî bes di wêrê de bûn, xwe ji dinyayê û ewê dî dikirî û bes îbadet û taetê dikir. Yekî ji wan Behîra bû, li wê menteqê bû, dizanî nêzîke wextê pêxemberekî ye. Îna wextê ji dêr ve dîtîn, ewan Qureyşiya gotî bi heyata xwe me nedîtiye ev qeşe hatiye rix û dewrêt me. Bes wextê Pêxember eleyhîsselatu wesselam li gel bû, hate xarê û pisyara wan kir û gotî hîn ev şeve mêvanêt me ne em dê şîvaha we hazir keyn. Gotî bes sivêt hîn hemî bihên. Û seh kire wî biçîkî û li gel axift. Îna pirsyar kir, gotî ev e kurê kê ye? Ebû Talibî gotî ev e kurê min e. Gotî tu vê di babê wî yê sax nebîtin. Evî babê wî yê sax nîne. Tê tu rast bêjî ez mamê wî me, bes çiko ez wî bi xwe dankem wekî kurê xwe ez hisêb dikem. Û pirsyar jê kirin ka yanî ewsafêt wî û ewêdiyêt wî. Îna gotê gotê evî mirovî nebene Şamê. Muhim piştîngê çit heta şîvê hazir kenê tînin. Pêxember eleyhî selatû weselam tu wê gafiyê de ewan got weyê çavê xwe bide hêştira bila li van rex û dewra biçerin bêhna xwe veden heta şîva xwe dixwin paşkê careka dî dene rê. Îna wextî şîv înay ew li wêrê nebû. An firavîn bû ew zad îna. Wextê Pêxember eleyhî selatû weselam ê wî gotê ka ew biçîk gotê ê li ber gotî gazî kenê tivêt ew jî bihêt. Bi wextê hatê rîniştiye xwarê hemiya cihê xwe girtibû herêkê çûbû Di bin sîberekê de ewêdî kiribû. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê hatî sîbera darê hate hindaf wî. Îna ekser got temamê tu dibînî sehkê lewa dibê me te nîşanê di vî mirovî nîşanê di hindê ne ku pêxember eve dê bîte pêxemberek. Îca ji ber hindê hişyar be heke tu beye Şamê cî wî bibînin dê wî kujin. Çunka wan vê tişt nav wan da bît heke ji nav wan da nebîtin Dê kujin. Vêca nebe. Muhim wextê dîtî ew elamet xirê li def Ebû Talibî careka dî kurê xwe an Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ziviran deve Medînê. Yanî ew jî elametek bû bo meznêt Qureyşê ku bizanê lewa jî yanî meznêt Qureyşê mewzûê wan ne ew e ku bîr û bawerê Pêxemberî nebû. Bes çawa dê mekaneta ew cihê wan a bo xwe çêkirî dê ji dest den. Lewa nediviyayîş îmanê Pêxemberî aleyhi selatu weselam bîn. Heke hemî nîşanêt wî û hemî ew tiştêt wî digotin û Sadiq el Emîn û hemî muwasefatêt wî neyêt mirovêt tiştekî bo xwe çêkete nişnî. Ewan heqê hemiya zanî bes mewzû kibr û înad û çawa ew tiştê bab û bapîrêt me ser em bihêlîn û çawa vêca Benî Haşim bêjin me pêxemberekî ji nav me de derket em çi bêjînê mewzû ew bûn. Her di wisa me behsê hindê kir Herbul Fuccar ku herbeke çêbûy cahiliyetê de Gelek mirov tê de hatine kuştin. Pêxember eleyhî selatû weselam gotî di wî şerî de min hindê biçîk bû gotî min tîr ew tîrê tavêtin gotî min bi wan ve cemandin û bû mamê xwe tîran. Yanî hindê biçîk bû Pêxember eleyhî selatû weselam neçiya beşdariyê di şerî de biye beşiya harîkariyê biketin. Her hosa Pêxemberî eleyhî selatû weselam beşdarî Hilfil Fuzûl de kir. Hilfil Fuzûl. Heta Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjîtin, Fema ehebbu enne lî humrun ni'em we innî enkuthuhu we qale leqed şehidtu fî darî Ebdullah ibnî Ced'an hilfen ma ma uhibbu en enne lî bihî humrun ni'em we lew du'îtu bihî fîl îslamî leecebte. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjîtin, bêjîtin wextê berî îslamê de Hilfek hebû, emrê wî teqrîben nêzîkî bîstê 25 saliyê de bû ku mirovek hate Mekkehê ticareta xwe de êkiş meznêt Qureyşê xedir lê kir. Tica ew hêştirêt wî bar vebirin û parêt wî nedanê. Îna wî jî li wêrê kire hewar. Gotê et mala Xwedê Teala ve di vî heremî de û pihê me şelandin û kes heqê min Daxwaza heqê min neket hewara xwe bigihînime kîrê. Îna hindek mamêt pêxemberî ji ji Benî Ebdulmuttalib tu wellahî tivêt em tiştekî wisa bikeyn qebîl nekeyn kes xelkî li vêrê hema te'dayê lê biket û heqê wan bixwit. Lawa kom kirin ji hemî binemalêt Qureyşê de El-As ibn Wail bû evê malê wî xarî. Êkser çûn hemî pêy ve kom bûn çûne talba El-As û gotî yala malê wî bo wî bizivirîne ve. Navê wê hilfê kire Hilfil Fuzûl. Yanî her kesekê xedrek lê pête kirinê di Mekkehê de, ew dîfaê jê biken heta heqê wî bo wî bizivirîn nebe. Lewa Pêxemberî eleyhî selatû weselam, yanî humrun ni'em, behsê wan hêştiran e, evêt evêt zên û bi zêdehî dikevine tê de û gelekî bi qedr û qîmet û bi biha ne. Yanî nîke her wekû tu hisêb bikî hêştirek behsê 500 hezara 600 hezar dolara bike. Dibêjît heke wan komêt hêştira bidene min, û vê îtîfaqiyê, vê pêkhatinê beşdariyê tê de ev ev pêkhatine bo min geleka xweştir e. Me'l îlm sehkê hemî kafir bûn. Kesê û ehlê îman hêşta pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nebû pêxember. Û dibêjît heket îslamê da jî ez pême gazîkirin bo tiştekê hosa a ez dê beşdariyê tê de kem. Ji ber çi? Çiku îslam aslanî hatî da zulmê ser xelkî raket, da te'dayê ser xelkî raket. Lewa Pêxember eleyhî selatû weselam xwe piştî pêxemberîniya xwe jî dibêjît eger tiştekî hosa hebît ez dê beşdariyê tê de kem. Û lewa jî Pêxember eleyhî selatû weselam bêjte me, El hikmetu dalletul mu'min ennema wecedeha fehuwe eheqqu biha. Hikmet û ew tiştê menfîet tê de Bisilmanî li wî tiştî digerhît. Li kîrê bît ew tişt, ew menfîet, ew başî, bara bisilmanî tivê tê de hebîtin. Ne sehkê yê eve kafir e, eve çi tişt e no. Seh madem hikmeteka tê de hey, madem menfîeteka tê de hey, beşerîyet dê faydeyê jê bînîtin, heqekî dê peyda ketin, Divêt mirovê bisilman dest tê de hebîtin çiku xêr û başî û qencî ya tê de hey. Lewa em bê wextê em bêjin mirov van tişta bixînîtin da menfîetê jiyana pêxemberî biketin eleyhî selatû weselam. Her hosa pêxember eleyhî selatû weselam digihte emrê 25 saliyê. Xedîce deyka îmandara jinkek bû ya tacir bû, zelamê wê emrê Xwedê kiribû. Daîmen li hindê digeriya, hindek zalam evêt emîn malê wê ben ticaretê pê biken bene Şamê û bizivirîn neve û îtîfaq li gel kir qîmetek û meblexekî dayê. Îna xulamê wê Meysere gotî êkî hey navê wî Muhammed e birazayê Ebû Talibî ye ji benî Ebdilmuttalib e niyasin êk û du yanî xelkê gundekî ne hisêbekê. Gotî gelekî emîn e û eger te vê dêwî firêke di vê tîcaretê de. Hîna Xedîca caba Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem firê diket, Piştê ya Muhammed min ev tîcarete ya hey, ev male min ê hey, îtîfaqê dikin. Pêxember aleyhi salatu ve selam ê diçîtin. Taban Xedîcayê daîmen wextê êkî malê wê dibir tîcaret pê dikir, Meysere xulamê xwe li gel firê dikir. Da sehketê ev mirove emîn e, emîn nîne, baş e, baş nîne, cihê baweriyê ye, cihê baweriyê nîne. Yanî heke cihê baweriyê bî da her sal li gel wî biçîtin. Vê carê da Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxember aleyhi salatu ve selam ew tiştê birî çû Şamê, li wê rê firot, piştîngê sehkirê çi tiştê baş e li Mekkehê an ji Mekkehê biçîte Yemenê, ji Şamê kirî, yanî ticareta xwe kire debil. Di wî wextî de xelk çûn Tiştê xwe difiroştin Şamê, piştî gê parê dixwe di îna û dihatine ve. Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam we nekir. Bi wî parey hindek tiştê dî li Şamê kirîn û înandin. Yanî faydê Xedîcayê bû debil. Piştî gê Meysere sehkirê tibetê vî mirovî, ev mirove yê rastgû ye, direwa naket, axiftinê di xîlaf nabêjîtin, însanekê gelekê emîn e, însanekê bi rehm e, çavê xwe didete hemiya biçîk û mezinî, nefs mezin nîne, li gel hemiya wekî wana ye. Wextê tibet û exlaqê wî dît, Meysere gelek hez ji tibetê Pêxemberî kir eleyhîsselatu wesselam. Wextê zivriye ve wesfê Pêxemberî bo Xedîcayê kirin. Me'l ilm gelî xişk bira Xedîca tu wî wextê emrî wê nêzîkî 40 saliyê bû. Pêxember eleyhî selatu weselam 25 sal bû. Ha? Wextê ew wesif da naynê êkser Xedîcayê gote hevaleka xwe gotî heke Muhammed min bixwazîtin ez dê şî pê kem. Me'l ilm teb'en Xedîcayê jî ji binemaleka mezin bû û dewlemend jî bû û her hosa navê wê, leqebê wê Et-Tahire Et-Teyyibe yanî jinka dehmem paqij û ya bi keramet û bi qedr û qîmet û biha. Navê wê ew bû di nav xelkî de û bi wî navî hatibû belavekirin û xelkî bi hindê niyasî. Pêxember eleyhîsselatu wesselam li emrê 25ê jinekê bû xetînî di emrê wê 40 salî. Hikmetê di Xwedê Tealayê di wî tiştê yekemîn tişt gelek cara gencî cuhê lê dime heke kiç meselen salekê du sala ji wî meztir bît her deyba berî ewî dî o baba ve ya ji kurê me meztir e. Ha me'l ilm Pêxember eleyhîsselatu wesselam jinkekî na 15 sala ji wî meztir. Kesê ne ku tê bû çîşte meztir e. Ha an heke êka ji mirovî biçîk tê û ev e geleka biçîk e du sê saleka ya şû yanî tu vê tê la nefse ev tişte nîne. Emir reqemeke em bo xwe danî. Heke emir tu çend emrî bey îlaqet pê ve nîne yanî emrê te hinde ye an hinde ye lewa tu sehkê wextê sehaba de kesê ne sehkirê. Ku eyb e Pêxember eleyhî selatû weselam li wî emrî û jinka wî li vî emrî û ew jinik şîp wî biket an ew bi xwe wê jinkê bînîtin. Kesê çi eyb tê de û wextê Aîşa jî înay ferqa emrî di mabeyna wan de, mabeyna Pêxemberî û Aîşayê de ew jî teqrîben 20 salek sîh salek hebûn eger pitirtir nebin. Ha? Bes kesê jî bi eyb nedidîtin. Yanî cultureê wê menteqê ew bû. Lewa gelek ev îttîhama pêxemberî dikin xas ku çawa Aîşa îna û geleka biçîk bû. Her çende cultureê wê menteqê wî wextî ew bû. Ne bes yê wî wextî. Wextê babêt me yanî gelek ev êtnîkesax ev jinkê didan emir eger pisyara wê bikey dibêjte te emrê min 13 14 sal bû wextê min şî kirî. Bavê me îhtîmal e emrê wan 16 17 sal bû bi eyal jî hebû. Yanî divê tu biçiye tu wî cultureî de û tu wî wextî de da bizanî ew tişt meqbûl e an meqbûl nî, dirist e an dirist nîne. Ez piştî 1400 sala îşnî mehkema êkî bikemî tu wî wextî de çi kiriye divê tu sehkeyê waqi'ê wî ew tişt qebîl kiriye an ne. Û eger pêxember êkî ji wan tişta ku Xwedê Teala wesa teqdîr kiriye ku Pêxember eleyhîsselatu weselam êka ji xwe meztir 15 sala bînîtin û heta mirina Xedîcayê jî Pêxemberî eleyhîsselatu weselam çi jinê dînetînan. Me'l ilm di urfê ereba de di wî wextî de berê îslamê hindî zelamî hez kiriba jin înaban yanî eded nebû. Te 20 înaban, sih înaban, 40 înaban kesê nedigote te tu bû çi hin jinka tînî. Edetek bû di nav menteqê de. Pêxember eleyhîsselatu weselam yê halxweş bû, tacir bû, pare tlepêt wî dabûn, çi ya we biket. Bes çi jinê dî ser Xedîcayê de neînan. Heta pêxember emrê wî bûye 52, 53 sal, îşnî Xedîca çîte ber rehma Xwedê Teala dayka îmandar e. Pêxember eleyhîsselatu weselam piştî hingê îşnî jineka dît înît. Yanî tu hisêb ke Pêxember ji 25 saliyê heta 50 yanî nêzîkî 27 sala Pêxember eleyhîsselatu weselam li gel Xedîcayê bû. Û çi mişkile jî nebûn. Û nedigotê tu yaş min meztirî, tu pîre jinî. Hema bêje elhemdulillah min tu stare kirî. Gelekê pêxweş bû. Û heta Aîşa dibêjîtin dibêjîtin pîre jinekê dihat daîmen Pêxember eleyhîsselatu weselam digotî qedrê vê jinkê bigirin. Gotî min gotî ya Pêxemberê Xwedê tu bû çi gelek qedrê gotî ev e serwextê Xedîcayê jî dihate def me. Hemî gava dihate def me. Vêca yanî ka dibêjî bîrhatina Xedîcayê ye. Lewa qedrê wê bigirin. Vêca gotî ya Pêxemberê Xwedê pîre jinek bû. Çû ber rehma Xwedê Teala. Xwedê Teala bo te êka baştir, êka genc û cihêl û kêç bo te bedil kir. Guhart, êga çêtir bo te îna. Gotî na wellahî Xwedê Teala bo min ya baştir neîna. Vêca wesfê Xedîcayê diket. Aîşa dibêjît min zanî kes neşê dilê pêxemberî zabt ketin wekî Xedîca çûye dilê. Kes neşê cihê wê bigirî te dilê wê de. Dilê pêxemberî da sallallahu aleyhi ve sellem. Ca lewa ev rûke wextê êkê dihêt îttîhama pêxemberî diket sallallahu aleyhi ve sellem ku însanekê şehwanî bû dîv dizayirê dixwe û dîv hewayê dilê xwe diket û heş bi dîv jinka diket yanî wekî ew wesfê ew dibêjin wel iyadu billah eger pêxember ew bû da cihêlî niyê de weket. 25 heta 53 ye wena keş 53 ye şnî şwî emrî wê veşnî dê wî wa şûla ket. Yani berî hingê ew derfete hebû. Eger berî hindê kiriba da bijin îhtîmal e. Yani ew kirî da dîv da jî ket. Ev emre xir bû wî wê paqijiyê wê bijîniyê biçîtin. Û şnî li emrê wextê digihî te 53 ye 54ê şnî mirov bêştê yani îttîhameka husa biket. Hema bes evê eger sîretê mirov bizanîtin. Mirov dê zanîtin ku ev pêxembere yê ji van tişta gelekê paqij e û gelekê ji van tişta dîr e û ev kesê divêtin ku hindek tişta li pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku şexsiyeta pêxemberî pê birîndar ket geleka mezin e ya ji difna wî û hindî êkê wî meztir e. Pêxember yê stêreke li esmana û ew nabîte dinkeka xîzî di binê behrê de ne di ser erdî di binê behrê de jî. Da bişêti nişnî behsê pêxemberekî wekî Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem biket û exlaq û rewiştê wî ku dijminêt wî evê li gel wî jiyan şehdeyî bi dehmen paqijiya wî û emaneta wî û exlaq û rewişt û edebê wî kirî. Lewa gelê xişk û bira, însan wextê dibêjit ez bisulman im û pêxemberê xwe niyasît fexrê bo xwe betin ku etbaêt wî Muhemmedî ne sallallahu aleyhi we sellem. Lewa gelek gelek kafer e însan bi hindê pêxemberê xwe binyasîtin guh xwe nedete ev kesê ezmanê xwe pîs kin û divên pêxemberê aleyhi selatu we selam Ji wê menzîletê û mertîbeta Xwedê Teala daye bîn nexwarê pêş çavêt xelkî, ji wana gelek ka meztir e ew. Pêxember gelekê ji hindê bi ezîztir e û bi bihatir e û bi qedirtir e. Xwedê Teala dibêjit, Ve refe'na leke zikrek. Nîne cihekî li dinyayê illa yê bang den û yê dibêjin ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Nîne cihek nehate gotin. Ew ew kafî ye bo me ku tu etbaê wî Muhemmedî ye sallallahu aleyhi ve sellem. Her hosa Pêxember aleyhi salatu ve selam li emrê 35î teqrîben beşdariyê diket avekî dihêtin Ke'bê xirab diketin. Gelek dîwarêt wê haha dê herifin. Ehlê Mekkehê qerarê diden ku Ke'bê xirab bikin û careka dî ava bikin. Elmuhim dest pê dikin ava dikin wextê digihne berê reş. Berê reş qedr û biha û qîmeta xwe ya hey her mezinekê binemalekê gotî ez dê wî berî rakem û danime cih de. Bû şer mabeyna wan de. Her yekê divêt heta hetayê ew nav bi wî bît bêjîtin bine filan bile malê ev şole kir. Wextê dît hemî dê lê kevin. Gotî baba her kesekê ewilî pê daxilî beytê bîtin em dê wî keyne hekem bila ew hukmî di mabeyna me de bikin. Û sehkenê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yekemîn kes hate jor ve. Îna gotî Radayna bis-sadiqil emînî hekemen adlen. Gotî em gele em hemiyet razî ne bi pêxemberî. Bi navê pêxemberî gotî es-sadiqul emîn rastgû û ew însanê bawer ku êmnahî û bawerî li dev hebîtin. Ev van wesfa wesfa pêxemberî dikir. Hat, gotî ewe xêr e, gotî hal û maddêt me me eve ne. Ka kîş me dê berî raket dan te vêrê. Gotî baş e ka ebayekî bînin rayêxin. Eba rayêxist. Pêxemberî bi destêt xwe yê pîroz û mibarek berê reş rakir dana ser wî ebay. Gotî her binemalek bihêtin tayekî a rexekî wî patey Wî ebay raken û pîk ve bilind ken. Heta gihande wî qiyasî ku wî berî bidan, Pêxember eleyhî selatû weselam careka dî bi destêt xwe yê pîroz û mibarek ew ber rakir û danan dewêrê. Yanî dabû xelkî xirekê Pêxember Xwedê Teala diyar ket ev pêxembere çendê bi qedre û çendê bi biha ye li dev xelkî xirekê. Lewa sehkê ev tişte xir hatine tirê da bes da ew xelk bizanîtin Ku Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne ji kîsê xwe tiştatî. Xwedê Teala xelkî berhev diket. Ka sibehî heger pêxemberî got ez pêxemberê Xwedê Teala me û wehî bo min hat xelk teqebula wî mewzûî biket. Û lewa jî gelekî sehabêt pêxemberî aleyhi selatu ve selam teqebulê kir. Kê de'wa pêxemberî qebîl nekir mezinêt wan a. Ji ber çi? Çunku cih û mensib û mekaneta xwe da ji dest den. Ewan nediviya wê wê mekanetê ji dest biden. Ewan nediviya Ebû Cehlî nediviya Ebdullayê kurê Mesûdî û Emmarê kurê Yasirî û Yasir bi rex wî ve bin sefa nivêjê. Got çawa em û ew dê li êk rêz bîn. Em mezinêt Qureyşê ne eve xulam û ebdêt me ne. Çawa em û ew dê mewzû ew bû. Heke mewzû ew nebû bawerî bi pêxemberî nebû. Lewa gelî xişk û bira fere em zivirîne ve sîretî. Hêvî û omêdêt me ew in em di jiyana pêxemberê xwe evê nazdar û şirîn têbigihîn. Em di Qur'ana xwe de bigihîn da careka dî bi zivrî neve vî dînî çi ku îzzet û serbilindayî û serferazî û serkeftin bes ya di hindê de ye tu dîf rêka Xwedê Teala û pêxemberî biçî. Xeyrî wan illa şehmizarî û şikandin e. Eqûlu qewlî hâzâ ve estagfirullahe lî ve lekum festagfiruh feya fewzel mustagfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن الله قد أمر بأمر عميم، فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه، فقال وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير يا رب العالمين. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. اللهم انصر دعاتك في كل مكان. اللهم خذ بأيديهم من نصر إلى نصر، ومن عز إلى عز، ومن توفيق إلى توفيق، واحفظهم بحفظك يا رب العالمين. اللهم أطعم جياع المسلمين في كل مكان. اللهم أمن خائفيهم يا رب العالمين، وأطعم جائعيهم وأمنهم يا رب العالمين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا. Straighten the line, fill in the gaps. صفت خراس كالرحمة الواو ديبوتوا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضاه. ألم يجدك يتيما فآواه ووجدك ضالا فهداه ووجدك عائلا فأغناه. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم أنت السلام والسلام، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والعظمة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب العالمين. إن شاء الله تعاطى عبادتي تميا قبيل كت. قال لك شكرا ما عندنا ساخت عند خاصة دعاء كريم دعاء.